Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-euq jaceuq-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-eu jaceuq-awr, ngaq nuima-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Naqma dovlar nanqshuif keuvlar mir-a, nawq-euq cardawq tiqpov par car-awr, iqnan aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq-anr yapuq yamawr-eu khawf, mqcif le ngae keuvni car-awr jaceuq-awr. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngaq nuima-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Nawq-aq zawr-aer gaqnya-awr nuima paer-eu maqkawr-aq, nawq-euq tsawrmyanr huiq-awr muiq-eu mae. Nawq-euq yawmuiq garkawv aqmyanluf ngar tsawrjaq jaq. Nawq-euq jaceuq aqtawq mirjir jav-eu mae. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngaq nuima-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Aqnan keuvlar ngaq ghaq ciqlar ngae nan, yamlawr tsaqlar ngaq saq caev ngae nan, ngaq-euq nuima saflar maqnavni tsaq-awr jaceuq. Mqmaq maqbyav yazif tsaq-awr jaceuq ma. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngaq nuima-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Ngaq nuima saflar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawkhav car-awr jaceuq-awr, ngaq nuima-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Heugar jawr-eu deuq taef-aer maqngeur, irkanr paw jawr-eu deuq khawf dawqcawq puq ma. Arlawq, hae mrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer saqlar daefpoeq-awr shir-euq laer aer sher. Arlawq, การสิ้นชีวิตของซาราห์ de. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir mae. Aqghoer, shir-eu garkawv ja nae maqtsaq-eu paqler, zaqdeuq guv mae laq? Taqguv. อย่ากลัวที่จะพูดถึงเรื่องความตาย เพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต de. Aqdui heu garkawv ja-awr nae aqjox-aer nuima taq-eu tsaqlar, aqjox-aer haw-eu tsaqlar laer siqnya nar, aqdui-anr cawba-eu tiqjeq pyeuf-a. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arlawq. Hae, saqlar nar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq mae arlawq. Aqyawf yawdaef daef-eu khoer zawr daef poeq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqma maqdzanr-aq, aqma maqdzanr aer sher. Kalizaq khawf noeqpoeq, hae, Yurdav tsawrhaq khawf noeqpoeq, Muslim tsawrhaq khawf noeqpoeq nar, yaerbof lafkhoer Ardanqbae sanqbof deuvma 23 deuvlan ni aqyawf shir-awr nae aqyawf-euq lmqbymr pov-euq garkawv boftaq-euq gar tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma. Aerkhawf khoer maqir siq khoer haeq gar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ภาษาไทย ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu tsaq mae. Uqduq tanqnymr dav-eu tsaq mae. Arlawq de teumirnae, hae, heugar lavtaq-awr jawr-eu deuq maqaer, nar maqghae nyani, jawrsar maqdov, garma-anr dov-ir-awr nae can taeq-eu tiqjeqpaq baqdanae, uqduq tanqnymr lafkhoer maqya jawr nar khawfni-euq YouTube pawnae khawf hawnya nga lawr arlawq. Aerkhawf YouTube pawnae hawnya nga laer, uqduq tanqnymr maqir ni tov geuf-eu tsaq mae laq laer aernar khawf, teu hmq jir maqbyan jir-a siq de. Teumirnae, jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr-anr jawr-eu tsaq mae. Uqduq tanqnymr aqjeq ghae jawr-ir-eu aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqkawv lof aer ma. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Taqdawq, บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr mae aer sher. Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr mae. Aqmeq. Teumirnae, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nanr nae Miqyaer-euq dawq povtser-eu heulof-aer poeqdzaeq-eu jeq jav taef-a laer ngaq-anr maqnoeq nya. Teumirnae, yawmuiq jeq nanr nae yapov mawr-a. Miqyaer-euq dawq-anr gui ngae tiqjawr. Ok, dzeurlaf ngae pov, Ardanqbae sanqbof deuvma 22, arlawq, shaqdui dui-eu tsermr-eu jeq aer sher. การทดสอบที่ยากที่สุด Ok, aqjeq garkawv-aq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo Irtsav yalawr naeq-eu gar tafler-awr nae, khoergar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq tsermr-eu jeq-anr yamawr-eu mae. Maqsiq, Miqyaer nawq-anr tiqjeq nav zmq-awr nae nawq-anr tsermr luf mae laq? Nawq-anr tiqjeq nav keuvle luf mae laq? Arnavni shaq-anr nya, aqjox geuf paq maqsiq-a. Miqyaer guiqlanq bi keuvle-eu laer ghae nar, tsermr-eu jeq awqmae bi lar de. ก่อนที่จะเลื่อนชั้น aqjeq jav การสอบ ป.1 dzaw khoer ป.2 maqdav ler siq khoer, ม.5 dzaw khoer ม.6 maqdav ler siq khoer, sawf-eu jeq jav. Nawq-eu daefzir shaqzanq yamawr nar, tsermr-eu jeq pyeuf-awr nae, nawq-anr artiv bi gorler ni Miqyaer zmq nya de. Nyiq jeq tiqjeq, yawqjeq yawq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq. Arlawq, aqcawq-anr guv navmaqtser, Khoerjeq heujeq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq laer dzawgeuf ma arlawq. Smr jeq tiqjeq, maqghov shaw nya-eu khawf Miqyaer-anr narhaq geuf-awq. Tiqpov nar Miqyaer-euq dawq aertaq-eu, Miqyaer-euq dawqmaeq lar-eu khoer maqghov shaw nya nya. Aerkhawf maqghov shaw nya-eu lawr khawf, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-awq arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni daef-awq mr-awq. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq aqdui mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae. Arlawq, Miqyaer irtsav-anr maqbi saef ni, yawr aqbuq tiq mawr laeqhmq taq-awr nae bi lawr-euq mae arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr mae. Arlawq, Miqyaer-euq tersar narhaq geufmanr tsanr mae. Aqyawf nae aer-eu gar narhaq nar, arsaq saqlar ngae-aq yawmuiq jeq za mae. Aqyawf aer-eu gar maqnarhaq nar, Miqyaer aer-eu khoer aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu gar dur law-awr khawf, maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae maqmuiq-eu jeq-anr yamawr-a de. Teumirnae Miqyaer-euq tersar narhaq manr tsanr mae laer tiqpov par sher. Miqyaer-euq tersar narhaq manr tsanr mae. Teu-aq, shaqdui dui-eu tser mr-eu jeq-anr tafler-awr nae YouTube lafkhoer khawf haw-ir nya taef-a arlawq de. Aerkhawf iqnan-aq, Saqlar daefpoeq-awr shir-euq การสิ้นชีวิตของซาราห์ arlawq, heu tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Saqlar aqyawf-euq daefzir-aq, aqjeq-a, guiqlanq biftsaf, guiqlanq bif yaf-eu, guiqlanq pyeuf yaf-eu daefzir mae. Aqjox nga laer aernar, Saqlar aqyawf Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, yaerbof maqjav de. Yaerbof bof-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, aerma yawoer deuq ma ngar dzaeq, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-a. Yaerbof yawoer lafkhoer, teumirnae Saqlar maqjav lawnmr-aq yaerbof maqya mawr-a, yaerbof maqya gui-a. Teumirnae guiqlanq-eu gawvmaer lof dur-a Saqlar teu. Saqlar Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq zanrdawq khofdawq maqjav. Saqlar Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, kakhof-eu ghaq maqdaef le nya. Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu ghaq daefle-eu teu-aq, Saqlar-euq lafju tiq ghaq pyeuf-a. Saqlar Miqyaer nae maqbi zmq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq maqjav. Kakhof-eu jeq maqjav nar, aqdui kakhof-eu jeq maqza nya. Teumirnae Saqlar daefpoeq nga laer mawrlar, Miqyaer nae bi zmq-eu mirnae. De, Miqyaer-euq bawqtov tov ma lafkhoer, Miqyaer Saqlar-anr zmq poeq-a. Haeq laer ngar haeq laer aer narhaq sher. Miqyaer kakhof-eu laer ghae-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer ghae-eu bawqtov tov ma-euq lafkhoer Miqyaer nawq-anr khawf zmq mawf mae. Nawr bi zmq ma laq? Nawr bi zmq nar, Saqlar daefpoeq-eu lof-aer nawq-eu daefzir khawf daefpoeq-eu jeq pyeuf mae de. Haeq khoerjeq mircif hawr-eu lar mirkhanq-anr nae zaqyo aqli tiq ghaq ngaeq-anr lef-a nga. Ardov, aqda-or, saqlaq-or laer aqgeu hmq kuir tsaq kur ler maqsiq jeq-a. Ngaeq-anr lef-eu, ngar nawq-eu nae maeq-anr taq-eu YouTube maeq-anr taq-anr narhaq-awr nae ngaq-anr Kalizaq geuflar mawf nya. Nar, nawq-eu tsawrmyanr aqjeq ler le laer aernar, aqyawf tsawrmyanr saevgawq laer nyir guq laer le jeq. Nar ja ja ja-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae, YouTube yahaw-awr nae, Kalizaq geufmawf mir-a laer aer mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Haeq teumirnae, ngar Miqyaer nae bi zmq-eu mirnae daefpoeq ma laer jan ma. Nawr jir Miqyaer nae bi zmq nar daefpoeq-euq mae. Aqmeq. Saqlar khawf Miqyaer nae bi zmq-eu mirnae daefpoeq-awr nae Miqyaer jawrgar ghofler-euq mae. Teumirnae aqdui bi yadaef poeqni haeqgar jaceuq deuvma 90 deuvzaq 12-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq. Aqmeq. Teumirnae yawqnan navluf heu-aq poeq-eu arnan pyeuf gha de. Ghawqmya ghaq nawr nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer-eu teu-aq, jav-eu jeq-anr Miqyaer-anr guiqlanq huiq ma. Jav-eu jeq zmr-awr nae Miqyaer gharduq zmq ma laer maqngeur. Maqjav-eu jeq-anr khoerghaq lof jav lawnmr-aq, khoerghaq lof ghae lawnmr-aq, khoerghaq lof nya lawnmr-aq, khoerghaq lof maqnya nya ngaq-anr dawqghof dov-a le. Ngar aernaeq nya, jawrsar maqdov-eu tsawrhaq nawq-eu lof-aer jawrsar dov lawnmr-a laer noeq-a or-eq. Myavbaef baef-ir-euq tsawrhaq nawq-eu lof-aer hawmawr nya lawnmr-a laer noeq-a. Naqbawq-eu tsawrhaq nawq-eu lof-aer gaqnya nmr-a laer noeq-a. Kuircawv cawv-eu tsawrhaq nawq-eu lof-aer cannya nmr-a laer noeq-a. Hae, nawq-anr zataq-euq yawmuiq teu yur-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq ma laer aerkhof naeq-awr nae, ngar Miqyaer nae bi zmq ma laer aer ma laq? De teumirnae, arnan heu aryamq heu Miqyaer nawq-anr bifnaeq lef-eu shirzamq keuvlar-awr nae taef-aer, ngar ghawqcawv cawv-awr mir-a. Khoerlof-aer mr nmr ghaq, heujeq janr nmr ghaq, khoerghaq-anr cawba nmr ghaq, guiqlanq dawqmaeq nmr ghaq, Miqyaer dawqdzan nmr ghaq, Miqyaer gar mr-a ghaq law hawr mir-a laer ghawqcawv cawv-awr ghae naeq-aq, maqyur khof laf nya de. Nawr nymq-mr daef ngae nae Miqyaer nae bi zmq nar, zawr poeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Poeq-eu khoer-aq, yawqha-euq daefzir taef-aer maqngeur. Zaqzir, oeqzir, tserzir, hae, aryar zir, artanr zir keuvle nga. Saqlar nae guiqlanq pyeuf yaf-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir keuvni mrpoeq lafsawq za mae. Daefpoeq mae saqlar. Nawr lawr nae arnavni daefpoeq luf le. Dzeurlaf ngae maqdaef poeq-eu law hawrkhawf tiqjeq maqngeur-a. Hae, nymq-mr nae ngar arsaq saqler ngae mrpoeq lafsawq yani ngaq-euq daefzir daefpoeq ma laer nymq-mr nae noeqtsaev-awq. Noeqtsaev-awr nae daefpoeq lar-awq. Aqjox daefpoeq nya la aernar, uqshoe aer-eu lof-aer Miqyaer nae bizmq-awq. Miqyaer nae bizmq-eu aqjox bizmq nya la aernar, hae, nawq-euq aryamq teuq yur-awr nae Miqyaer-euq gar mrni nawr daefzir lawrnaeq luf ma laq. Teumirnae hae nymq-mr saqlar daefpoeq-awr shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tur-awr gawqyawf yawf-awr nae tiqkawv lof gui ma arlawq. Arcuiv yawf ghawqmyani yagui-aq de. Ma 23 deuvzaq tif-anr nae gui ghae ma de. Ardanqbae deuvma 23 deuvzaq tif-anr nae maeqhu paw gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Saqlar 127 khof byanni daef-euq mae. Saqlar-euq daefzir heumyav khof daef yaf-euq mae. Saqlar-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu Heqbyoq meuq laer khawf kur-eu Girliryav Aqba meuq-anr shir-euq mae. Aqbyaqhaq Saqlar-euq gharduq tsawrmuir muirnaeq ler-awr, aqyawf-euq gharduq myavbir yawkhav-aer dov-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq tsawrshir baftaq-euq maeqshi nae tur-awr, Heqtav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar, nawmaf-euq ghanrcae boermiq siqkhaq hawr-eu daqyan pyeuf-eu ma. Ngaq-euq tsawrshir ngaq-euq myav-anr maqmawr gar bafpanq nyani, heugar bafpanq-eu mirtsaq tiqtsanr ngaq-anr bifnaeq laf-awq laer, ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Heqsher Saqlar armyav khof daef nga laer, tiqyar daefpoeq-eu taef-aer maqngeur-eu zirbawq nga arlawq. Saqlar Miqyaer naeq-aer khawf cawqcawq nya-awr, Aqbyaqhaq-euq gharduq zawr muiq-eu miqzaq pyeuf-awr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav-euq gharduq zawr muiq-eu aqma pyeuf yaf-awr, mirkhanqzaq Kalizaq-eu gharduq aqma maqdzanr pyeufnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Nar, hae Aqbyaqhaq aqyawf-anr aqjox haw nga aernar, aqyawf-aq, boermiq siqkhaq คนแปลกหน้า daqyan lof-aer เป็นแขก mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, daqyan lof-aer taefle laer aqyawf aer-eu mae. Mirtsaq khoertav armyav khof par daeflaw hawr khawfni, tiqkhaer larkhaeq taef-a. Mqmaq maqbyav zarzir-anr ciqcaev nar, taqngaer de, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-a. Yarngae oe-awr, yacmr tsov-awr yar mrle-euq le. Aerkhawf, aryamq keuvlar nar, caer pi-awr nae irkanr ghofler ma. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu irkanr. Aqmeq. Ngaq-anr nae gui tsaf ghae ma. Khoerngae, Heqtav tsawrhaq Aqbyaqhaq-anr aerkhof-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-euq sanqpaq-or, narhaq sher. Nawr-aq, ngamaf-euq ghanrcae baoq khav-eu dzoeqda tiq ghaq mae. Ngamaf-euq lmqbymr-euq lafkhoer muiqdzaeq-eu tsanr, nawr nawq-euq tsawrshir-anr bafpanq nya taef-a. Ngamaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq lmqbymr-anr nawq-euq tsawrshir-anr maqbi bafpanq laer maqaer-ar. Khoerngae, Aqbyaqhaq tsawqtur-awr, khoerkhanq-eu tsawrhaq pyeuf-eu Heqtav tsawrhaq-anr awbyav naeq-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-euq tsawrshir ngaq-euq myav-anr maqmawr gar bafpanq-eu gharduq, nawmaf nuima tsaq nar, ngar aer-eu gar narhaq sher. Ngaq-euq gharduq Zoqhar-euq zaqyo Erpaqloq-anr tanqshar naeqlaf-awq. Hae, aqyawf Aqbyaqhaq arlawq Heqtav tsawrjeuq tsawrca jawr-ir taq nga. Aqjox-aer daef-eu jeq nga Aqbyaqhaq. Aqjox-aer daef-eu jeq nga aernar, aqcawq noeqpoeq paq-aer, aqcawq taqhuiq paq-aer, aqcawq yawzeu baw paq-aer daef nga. Haesher, Heqtav tsawrhaq Aqbyaqhaq-anr aqjeq laer kur nga laer, sanqpaq-or, dzoeqdar-or laer kur-eu arlawq. De aqyawf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer aqyawf-anr taqhuiq mae. Nawr maqjan-eu tsawrhaq-euq ghanrcae yawdaef daef-eu aqcawq noeqpoeq paq-aer, aqcawq taqhuiq paq-aer yawdaef daefluf ma laq? Aqyawf-euq aqdur Lortav Gormorlav meuq-eu jawr-ir, aqyawf yawhuiq yawmanr keuvler-eu khawf, tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqnarhaq naeq-a. Aqjeq mirnae aernar, sharnoeq hawngae, aqyawf yawdaef daef-eu khoer-aq, aqcawq noeqpoeq noeqmuiq paq-aer maqdaef-eu paq nga-iq laer noeqkanr danr-a arlawq. Haegar maeqhu paw par gui ghae ma. Ngaq-anr aqyawf-euq daeyar daedzer-euq laftav paw jav-eu Maqpeqlar lafkhanq khoerkhanq bifnaeq laf ni aernaeq-awq. Nawmaf-euq ghanrcae ngar lmqbymr geuf-eu mirtsaq zani arpoeq khargeur-eu lof-aer ngaq-anr anq naeqlaf-awr laer ngaeqcawq naeqlaf-awq. Khoerngae, Erpaqloq khawf Heqtav tsawrhaq-euq ghanrcae nuirluf-eu mae. Heqtav tsawrhaq Erpaqloq-aq, meuq-eu lanrkhaeq-eu-anr urlar luf-eu Heqtav tsawrhaq deuq-euq maeqshi Aqbyaqhaq-anr aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, narhaq sher. Khoerlof-aer maqngeurni, daeyar heukawq hawr-eu daeyar-anr jav-eu lokhanq khoerkhanq khawf ngar nawq-anr bif ma. Ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq maeqshi ngar nawq-anr bif ma. Nawq-euq tsawrshir bafpanq ir-awq. Aqbyaqhaq saqlanr duqpanq mawf-eu-aq, Maqpeqlar laer kur gar nga. Maqpeqlar laer aer-eu-aq, larghov nyiq ghov laer aermawf nga. Larghov nyiq ghov aer-eu-aq, aqdui daefzir lafkhoer jir larghov nyiq ghov jav de. Mirtsaq-anr oe anr-euq larghov tiq ghov hawr-eu, mirtsaq-anr nae dov ir-euq larghov tiq ghov. Heugar jawr-eu yawqghaq navluf tiq ghov lawnmr-aq zmq dzeur-euq nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, nyiq ghov tiq ghov ya zmq mae. Aqmeq. Teumirnae nyiq ghov ya zmq khawf maqguv laer aermawf mae arlawq. Aqmeq laer aernar arlawq. Nar, larghov nyiq ghov laer taef-aer maqngeur-eu dawqtsuif-aq, shaqbymr laer khawf aermawf nga. ส่วนแบ่ง De, nyiq ghov tiq ghov dov ir-awr nae aqkar shaqbymr aqyawmuiq armyavni za-eu khoer-aq, haeq heugar tiq ghov-anr urle-awr nae nyiq ghov-anr maqdov ir siq khoer yawdaef daef ngae ni jav. Nawr arnavni daefpoeq-awr shaqbymr armyavni zale laer aer-eu-aq, aqdui siqnya tiqjeq-aq, saqlar lawnmr-aq, daefpoeq-awr shaqbymr ghawqmyani za mae. Iqnan keuvni aqyawf zir jir-euq khoer, oeq tanr khof oeq par khof aerghaq khawvlar nga. Aqyawf-anr noeqpoeq-awr aqyawf-anr jaceuq luf le siq. Aqyawf-euq shaqbymr-aq huiqgar nae-aq, aqjeq mirnae aernar, aqyawf daefpoeq-eu mirnae arlawq. Hae, aqyawf Aqbyaqhaq zeur-eu laer shar ngae-aq, Erpaqloq aer sher. Erpaqloq aernar khaqtsaev laer khawf aermawf nga. Khaqtsaev-aq yawmuiq dzerdzaq-anr jav, yawshawr aryamq siqnya yawmuiq dzerdzaq-anr, maqmuiq dzerdzaq nar toeqtoeq tavtav-aer. Hae, Erpaqloq aer nga, Nawr lmqbymr geufmawf le laq? Ngaq mirtsaq geufmawf nar haeq, arbawr khar daef-eu, mirtsaq kharngeur-eu, daeyar kharngeur-eu bifnaeq yawqngaef yur-awq duqpanq-aer-awq laer aernaeq-eu nar, yawqngaef-aer taqyur de. Haeq heu iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq-anr ngar ir ngae, arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq aqba khoerlawr, haer, bifnaeq nya laer aer-a le. Nar yur nae can laer ghae-aq, 10 dollar, 10 dollar laer sharle maqngeur nga lafkhoer. Haer, khoer yawqngaef-aer bifnaeq nya laer aer-eu 10 dollar laer par sharle mirnae, nar, 10 dollar maqngeur, nawr yaler paq ghae tiq ghaq nga, nawr aer ma zawr tsaqler nga, nawq-anr 8 dollar nae anqnaeq nya, maqzeur maqzeur, nar zeur zeur, nar ngar aernaeq, 3 dollar, 3 dollar, 3 dollar taef-aer nawr ngaq-anr haw tiq le laf nawr teu ngar irnuq maqanr tsawrhaq lof-aer jov-aer teu teu nar aer sharle nawr teu aer, nar nawq-anr khawqshaq gaq mirnae, 5 dollar, 5 dollar laer gaq le. Khoerjeq maqzeur siq laer can nae ghoflar ma laer nae, 4 dollar, 3 dollar, aqcawq taq aernaeq-ir de, nawq taef anqnaeq nya 3 dollar. Arlawq ngar nae noeq, 10 dollar khoer, 3 dollar nae, 1 dollar nar 30 baf nga lawr lawq, 90 baf nae zeur za ma laer nuikhanr shir shir-ir-a. Armyavni zeur le laer khoerghaq jir zeur nae, gar anq-eu beu khoerghaq 8 dollar nae zeur za-awr ngar nuikhanr shir ma. Nar tiq ghaq aer-a laer 2 dollar nae zeur za le laer. Nar tiq ghaq par aer maqnga, ghawqmya pov lar-eu khoerghaq 1 dollar taf-aer maqbif-awq ghaq, zeur za ganq maeq lofbuq laer aer-a le. Ngeur nga lafkhoer 1 dollar taef law hawr nga, nar khoermirnae aqjeq jawrghae nga laer ngaq nae-euq 1 dollar khoer 25 zeur nae baf-awr nae ghoflar-iq. Yawqngaef-aer za mae laq? Yawqngaef-aer maqza, aqyawfmaf zeur laf ur-eu tiqjeq pyeuf nga de. Haeq gar maeq-eu paw gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoerghaq-euq tsawrhaq-anr awr byav-euq mae. Khoernar, khoerkhanq-eu tsawrjeuq gaq-eu gar aqyawf Erpaqloq-anr aernaeq-eu, Nawr nuima tsaq nar, ngar aer-eu gar narhaq sher. Daeyar-euq arpoeq ngar nawq-anr bif ma. Ngaq-anr arpoeq yurnaeq laf-awq laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Khoernar, ngar ngaq-euq tsawrshir khoergar bafpanq ma. Khoerngae, Erpaqloq Aqbyaqhaq-anr aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-anr narhaq naeqlaf sher. Pyur khoer 400 sherker poeq-eu mirtsaq tiqkawq, arnyaf-euq yawkaq aqjeq aernyaf nya-eu la? Nawr nawq-euq tsawrshir bafpanq ir-awq. Khoerngae, Aqbyaqhaq Erpaqloq nae aer-euq gar gatsaq-awr, Heqtav tsawrhaq gaq-eu gar aer-euq lof-aer, Aqbyaqhaq Erpaqloq-anr jeqgaf jeqka mr-eu gar tsaq-eu pyur khoer 400 sherker savnaeq-euq mae. 400 sherker arnavni poeq-eu nga. Yawf ngaef-aer bif ma aer-a ngeur gar aer nga laq? 400 sherker nar de, 1 sherker teu-aq, haeq heu 400 sherker-aq yawawq-aer ya aer nar, pyur 5 kilogram, 5 kilogram, pyur khoer teu lawr 5 kilogram yawpoeq dur laq? Yawpoeq mae. Yawf ngaef-aer yur-awr aer-aq pyur 5 kilo. Ngar aernaeq nya. Sawrlaqmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq mirtsaq khoer lawr, Daqbir nae zeur-euq nargawr gawrma-euq garkawv noeqtaq nya ma laq? Caerbymr saqkhawf khoer zeur-euq khoer 80 sherker taef-a. Arlawq, 50 sherker, 80 teumyav sherker byan taef-a. Aerkhawf haeq heu 400 sherker nar, Aqbyaqhaq zeur laf ur maeq laq? Ngar yawlaf le laer dur-aq, Aqbyaqhaq par laf dzaeq jeq nga arlawq. Maqsiq Aqbyaqhaq Miqyaer nae bifdzeur-euq mirnae yawf ngaef-aer yur lawnmr-aq yur nya. Guirdeuv deuv-eu deuv ghaq nya. Nar arpoeq sharka mawf lawnmr-aq sharka nya. Aerkhawf, aqyawf saqlar arnavni noeqpoeq-awr, mirtsaq teu tsanr arnavni mawrtaq-eu, saqlar arnavni noeqpoeq-eu-aq, aqyawf arpoeq bif peuq gar nae mawrlar mae de. Khaqdzerzaq deuq zaqmiqzaq gharduq arpoeq yabeuf peuq-awr, zaqmiqzaq deuq khaqdzerzaq noeqpoeq paq-aer yawdaef yadaef-eu mae. De, maeqhu par par gui-eu ma, arsaq saq-ir caev ma. 17-anr nae tiq nyiq smr. Khoermirnae, Mamqleq ghaq meuq-eu maeqshi, Maqpeqlar-anr jav-eu Erpaqloq-euq daeyar khoerkawq zeur tsaev-euq mae. Daeyar khoerkawq, daeyar-euq lafkhoer jav-eu lokhanq, daeyar-euq lafkhoer daef-eu arbawr dawqtawvluf hawr-eu yarkhaq jawq jawq-aer khardaef-eu deuq khawf, Aqbyaqhaq-euq myawqganq pyeuflar-euq mae. Khoer-aq, meuq-eu lanrkhaeq-anr khar urlar-euq Heqtav tsawrhaq-euq maeqshi pyeuflar-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq Kaqnaq mirkhanq Mamqleq meuq-eu maeqshi, Maqpeqlar daeyar-anr jav-eu lokhanq-euq lafkhoer, aqyawf-euq miqzaq Saqlar bafpanq-euq mae. Mamqleq meuq-aq, Heqbyoq meuq-eu aqyawf meuq mae. Khoerngae-anr nae nar, daeyar khoerkawq hawr-eu daeyar-anr jav-eu lokhanq khawf, Heqtav tsawrhaq nae aertsaev taq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-euq lmqbymr geuf-eu mirtsaq pyeuflar-euq mae. Haeq teumirnae, zeurlaf ur-awr, jeqgaf jeqka mr-eu jeq dzawgeuf paq-aer ghae mae de. Aqbyaqhaq Erpaqloq naeq-aer yawzaf zaf-aer laer ngaeqcawq-awr nae jir-eu maqnga. Aqcawq-eu maeqshi, ardeuv artiv-anr tsaqni, pyur armyavni, mirtsaq arhuini, aqcawq-eu maeqshi sarkir geuf-eu maeqshi zeur tsaev-awr nae, Aqbyaqhaq Kaqnaq mirtsaq dawqtawvluf Miqyaer nae aqyawf-anr bifnaeq-eu mae. Aerkhawf, aqdir aqmar aqyawf mirtsaq tiqtsanr taef-aer jav-eu nar, haeq heu mae, lmqbymr. Nar lmqbymr heugar mae. Aqbyaqhaq Saqlar duqpanq taef maqngeur, aqyawf mawrdo khawf bi duqpanq, Irtsav khawf teugar bi duqpanq-awr nae, Leqberkav khawf, Yorsaev khawf, Yaqkov khawf teugar bi duqpanq lar mae. Arlawq teumirnae, poeqdui dui-eu mirtsaq tiqtsanr, Saqlar-anr noeqpoeq-eu lafkhoer zeur-eu mae. Yawnymr nymr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, haeq ngaq ha iqnan Saqlar daefpoeq-awr shir-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq ha dzawgeuf-awr nae, ngaq ha-euq daefzir khawf daefpoeq-awr nae, tiqnan keuvlar ngae-aq, ngaq ha larghov nyiq ghov-anr nae, larghov nyiq ghov tiq ghov-anr nae yadov-ir ngae, mrpoeq lafsawq shaqbymr ghawqmyani za-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufnya ni haegar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, daef ngae yamq-anr nawq nae bizmq-awr nae daefpoeq nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a arlawq. Teumirnae aqduimaf aqjeq garkawv dzawluf le laer iqnan, aqma maqdzanr Saqlar daefpoeq-awr shir-euq garkawv arlawq. การสิ้นชีวิตของซาราห์ De, Siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr hawr-eu 2 hawr-eu 4 laer aertaq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Mq heusiq-eu uqmov mr-awr shar-eu dawqtawvluf-eu gharduq, aryamq baw-awr yawqjeq navluf-eu gharduq yaqlan jav-eu mae. Daefle-euq aryamq baw-awr shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Teumirnae aqyawf jeq-eu aqyawf-euq aryamq jav mae de. Gar mrkhav lef-eu aryamq jav-awr ghaqnaq naq-eu aryamq jav mae. Ngoer-eu aryamq jav-awr uir-eu aryamq jav mae. Arcuiv yamr deur-eu laejae-eu aryamq jav-awr, yawbui bui-eu laqkhaq caer tavni-eu aqmuiq muiq-eu aryamq khawf jav mae. Aqyawf yamq-anr aqyawf siqnya-awq. Aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yajanr la laer, ngoer-eu yamq-anr, uir-eu yamq-anr, mr-eu yamq-anr, yuf-eu yamq-anr, tur-eu yamq-anr, yawlaeq aqmyan la laer aernar, uir-eu yamq-anr ngoer nar khoer tsaq mae laq? Ngoer-eu yamq-anr uir nae tsaq mae laq? Mr-eu yamq-anr yuf nae tsaq mae laq? Yuf-eu yamq-anr mr-eu khawf maqtsaq-a de. Teumirnae aryamq-anr siqnya-eu teu mae. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernar, aryamq-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr zmq-a de. Aryamq zmq tsaq nya. Haeq teumirnae nymq-mr dzawgeuf-eu yawbae jeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu yawbae jeq, arlawq, Saqlar daefpoeq-awr shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. Aer sher. แม้คนของพระเจ้าก็ต้องพบกับความตาย De, yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, larghov tiq-anr urle taq-euq mae. Aerkhawf, larghov nyiq jav yawqghaq navluf-eu gharduq arlawq. Hae, saqlar khawf Miqyaer-euq tsawrhaq mae, Miqyaer gaq-eu arlawq. Aerkhawf, yaerbof lafkhoer uqshoe gui-euq lof-aer Ardanqbae sanqbof deuvma 23 deuvzaq 1 aertaq-euq, saqlar 127 khof byanni daef-awr shir-euq mae laer arlawq. Tsawrmawq mawq-ir-euq jeq mya laq? Mawq-ir ngaq arlawq. Aqkaq dawqdaq jav mae, khoerjeq shir-eu garkawv tafler-awr nae, daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a, yawnya mya arlawq. De khoerjeq aqduimaf larghov heughov urler-eu tiqghaq navnav daefnan aqgeu nga daefle-eu laer วันเกิดจริงๆ maqsiq nya khawf jawr-a. Daefle-eu arnan maqsiq nya nar mar dzaeq, shirnan arnan maqsiq nya. Arnan, shirnan maqsiq nya khoer maqjav laq? Jav mae, maqaer nya nae maqanr nar. Ngar daefluf-eu-aq Kali mae, ngar shir nar การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ การตายก็คือได้กำไร Ngar ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui Kalizaq ya aer-eu dawq pyeuf mae heu. Ngar daefluf-eu-aq Kali mae, ngar shir nar jirjeuq zaq ma. Ngaq baenae aer caw de, ngar daefluf-eu-aq Kali mae, ngar shir nar jirjeuq zaq ma. Heudeuq poeq-eu tsawrhaq teulof-aer aernya-eu mae. De, pafshuir taef-aer pafga ga-eu maqngeur-a. Arpaf yawshuir taef-aer pafga ga-eu mae laq? Jaqlaer bawlar nar mar ngar dzaeq, arpaf yawnyoer khawf ga-eu mae. Aqjeq laer aermawf-aq teu. Tsawrmawq taef-aer yashir-eu maqngeur-a. Aqsaqlar tsawrkhof khawvlar mirnae yashir taef-aer maqngeur-a. Arlawq, zaqnanq khawf shir, tserkhof khawf shir, zaqguq khawf shir-a. Teumirnae tiqghaq-iq ngar shir yaq maqkeuv lar-eu siq laer maqaer nya de. Shir-eu gharduq ya laeqhmq taq mae. Miqyaer-euq zaq teunav nav-anr maqya guv-a. Teumirnae maqja-aer taq ghae. Arlawq, laeqhmq taq-awr nae teu ngae nan heu ngae nan yashir-eu laer maqsiq nya mirnae, aqdui daefpoeq nyani, aqdui arnan aryamq yasawv nya arlawq. Aqkaq dawqdaq jav-eu maqshir shir-aq, nmr ngaeq maqshir-a. Aqma nae saqnmr maqshir ngae, yaf zaf-euq khoer, zaf yaf-euq khoer, zaf yaf-euq nga. Zaqdeuq ya zaf jir-a. Daqshir shir-aq, yarkhaq maqjir, yarkhaq zaq-anr taq yaf. Aqda nae maqmr luiv-euq maqmr jir-euq jeq-aq, zaqdeuq yamr tsaf davlef mae laer aertaq arlawq. Teumirnae shir-eu aryamq yawqghaq navluf-anr keuvle mae. Shir-eu-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer sher. Aqgar saqler-a nae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Jan-eu tsawrhaq nar shiqbuir lanma-anr maqya ir-a, mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mae. Teumirnae, aerkhawf maqjan-eu tsawrhaq lawr, ya cawv ir-eu mae, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir maqya daef-a, arlawq Miqyaer naeq-aer maqya daef-a laer aermawf-a. Teumirnae, shir-eu teu-aq arsaq saqduq maqngeur-a de. Tsawrhaq-euq saflar irduq nyiq gar jav nga. Shiqbuir lanma hawr-eu mqtav mirkhanq. Jan nar mqtav mirkhanq yale-awr, Yeqsur-anr maqjan nar shiqbuir lanma ya uir mae laer Miqyaer-euq dawq panmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae shir-eu nyiq jeq jav nga laer mawrlar-eu mae. Shir-eu nyiq jeq aer sher. Ardanq bae-eu jeq nar, Kalizaq jan-eu deuq nar, panmaeq sanqbof deuvma deuvzaq 11 tiq nyiq smr, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maqlav narlar nya. Aermawf-aq, Kalizaq-anr, Miqyaer-euq zaq-anr nyiq pov tiqpov shir-eu jeq maqlav tanq maqlav narlar nya, maqlav saeflar nya, shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu. De teumirnae, yawduq lavbaw Nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan ma. Hae, aerkhawf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq aqjeq laer aertaq, Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8, 1, 2, 3. Aerkhawf guvcoer-eu maqjan-eu nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-euq lanma, heu-aq nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-anr yamawr nga. Miqdzaq lanma, shiqbuir lanma laer kur-eu arlawq. Teumirnae, haeq laer yawawq-aer noeqtaq-awq. Tiqpov taef-aer daefle nar nyiq pov yashir-a. Nyiq pov daefle-euq nar tiqpov yashir-eu taef-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Tiqpov taef-aer daefle-euq-aq nyiq pov yashir-a. Nyiq pov daefle-euq tsawrhaq tiqpov yashir-eu taef-a. Tiqpov taef-aer daefle-euq nar beu aqma-anr nae daefle-euq khoerlawr. Tiqpov daefle-euq aqma-anr nae daefle nyiq pov yashir-eu aer-aq mawrdo mirtsaq-anr nae yashir-eu taef-aer maqngeur khoer-a shir-eu tiq. Shir-eu nyiq nar shir ghaq-eu nar shiqbuir lanma-anr ya ir gar aer-a de. Teumirnae tiqpov daefle-euq nar nyiq pov yashir-a. Aerkhawf nyiq pov daefle-euq tsawrhaq tiqpov taef-aer yashir-a aer khoer-aq, nyiq pov aqjox daefle nya la? Tiq, aqma-anr nae daefle-eu. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae guiqlanq saflar paw daefle-eu. Aqmeq. Nyiq pov daefle-eu tsawrhaq khawf tiqpov-aq yashir mae. Mirtsaq-anr nae yaghawq ir mae. Aerkhawf nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Aqda Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Tiqpov taef-aer daefle-eu tsawrhaq nyiq pov yashir-eu mae. Aerkhawf nyiq pov daefle-eu tsawrhaq tiqpov taf-a maqya shir-a. Nawr daefpov daefpar maqlaq? Daefpov daefpar-eu gar aer-eu ma. Nyiq pov tiqpov daefle-aq. Teumirnae nawr daefpov daefpar-euq nar, nyiq pov tiqpov daefle-awr nae tiqpov taf-a maqya shir-a. Tiqpov lawnmr yashir mae. Aerkhawf nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Aqmeq. Teumirnae dzawrgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq-anr maqir siq khoer haeq gar, arlawq, yuf-eu nyiq jeq jav nga. Yuf byov hawr-eu shir byov. Taq-iq dawq nar beu, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq-aq ล่วงลับ aer-a de, le byov mae, shir byov mae laer aermawf nga. Aerkhawf aqdui Kalizaq ล่วงลับ yufkhav-euq taef-a. Heu pyawq-anr yufkhav-eu khawf khoerpyawq-anr turler mae. Aqmeq. Nar taq-iq dawq par jav, ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น laer shir-eu gaq lawr. Noeqtmq khar za mya laq? Teu nar noeqtmq khar maqza. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Kalizaq gharduq-aq ไปอยู่กับพระเจ้า หลับทางนี้ก็ตื่นทางโน้น ฟื้นจากความตายไปสู่ชีวิต หนีพ้นจากนรก Teumirnae aqdui Kalizaq Miqyaer jan-eu tsawrhaq noeqtmq khar za ma. Aqmeq. Hae, teumirnae noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr yasheuq khof-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae laer sher. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ arlawq. Teumirnae yawdoer maqngeur-a de. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar 127 khof khawvlar-awr nae shir-euq mirnae, yaerbof lafkhoer aertaq mae, aqyawf tsawrngoer ngoer-euq mae laer arlawq. Teungae Aqbyaqhaq 137 khof khawf nga. Nar, Irtsav Saqlar 90 khof khawf ngae, Aqbyaqhaq 100 khof khawf ngae daefle-euq mirnae, teungae Irtsav 37 khof khawf nga, arlawq. Teungae Irtsav miqzaq maqsheuq-a siq. Aqkar jawr jawr nan ngae nan-aq, zawmuir paq-aer tsaqler nga. Ngar Irtsav miqzaq sheuq-eu garkawv ja ma de. Aqbyaqhaq tsawrngoer ngoer-euq mae laer byacaevni aertaq mae de. Ardanqbae sanqbof deuvma 23 deuvzaq 2, Aqbyaqhaq Saqlar-euq gharduq tsawrngoer ngoernaeq ler-awr, aqyawf-euq gharduq myavbir yawkhav-aer dov-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq lawnmr-aq, Irtsav miqzaq maqsheuq mirnae ngoer-eu maqngeur nga mae arlawr. Aqdir aqmar saqlar-anr noeqmawr mirnae, tsawrngoer ngoer naeq-awr myavbir ghawqmyani dov-eu mae laer aertaq arlawr. Yaerbof lafkhoer nae tsawrngoer ngoer-eu laer aerkeuv baebae-euq pov nga heu. Teumirnae saqlar-anr noeqpoeq-awr saqlar-anr gaq-eu nga laer tsawrngoer ngoer-eu nga arlawr. Teumirnae de khoerjeq nawr nuima cawv-eu jeq jav nar nuima cawv mir-a laer ghawqshaq-aer myavbir bidov le-awr nae nuima cawv mir-a laer aer-awq de. Teu yawmuiq mae. Maqngeur nar nuima cawv khawf maqcawv laer aernar teu yawmuiq mae laq? Maqngeur-a. Baqpur miqsiq pyeuf-a teu ngoer paq-aer ghae ngae maqngoer mirnae ngoer paq-aer maqghae yamq-anr ngoer ya dov. Aqlor, teumirnae ngoer paq-aer ghae ngae ngoer-awq. Tsawrngoer ngoer aryamq-anr Aqbyaqhaq tsawrngoer ngoer-euq mae arlawr. Hae, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 25-anr Sanqpaq Yeqsur aer, Ngar-aq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq shir-euq khawf ya ghofdaef lar mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghofdaef lar-eu jeq pyeuf ma. Nar, deuvzaq 35-anr Yeqsur ngoer-euq mae laer aertaq arlawr. Aqyawf-euq cawq Laqzaqlur shir-euq gar le-awr nae, yaerbof lafkhoer nae nymr dzaeqdzaeq-eu yaerbof ardeuv nga heu, Yeqsur ngoer-euq mae. Arlawr, Yorhaq deuvma 3 tiq hmq noeqtaq nar, teumjir tiq hmq noeqtaq le laer khawf noeqtaq nya taef-a. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35 jeq laer aertaq laer. Teumirnae Yeqsur ngoer ngae keuv-aer aqdui khawf maqngoer-aer maqghae ghaq, Yeqsur ngoer ngae keuv-aer aqdui khawf ngoer nya taef-a laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae myavbir dovle ngae bi dovle-awq. Hae heugar aqbur ngoer-eu gar aer maqngeur de, aqli nuijan aqda, aqda Aqbyaqhaq ngoer-euq gar aer-a. Teumirnae aqda deuq khawf ngoer-awq. Aqcawq-anr taq aernaeq de, ngar khawf ngoer ma. Aqcawq maqmawr gar ngoer ma. Aerkhawf gar Aqbyaqhaq-anr hawngae aqcawq mawr gar ngoer khawf tiqjeq maqngeur paq ngaq dawqbu laer dzawgeuf ma. Aqmeq. De khoerjeq ngoer ngae paq-aer ghae ngae, nuima-anr teuflar ngae, nuima-anr nyaeflar ngae, ngoer nya taef-a de. Aerkhawf ni ngoer ngae tiqjawr, mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq ngoer-eu lof-aer ngoer maqngeur. Noeqtmq-eu jeq jav-eu lafkhoer, iqnan ghawq khawf aqkar ya dzoer ma laer noeqtmq-eu lafkhoer ngoer-eu jeq bipyeuf-awq. Arlawq, 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 13-anr nae 14-anr keuvni tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq-euq garkawv, ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqlef taef-a. Teumirnae shirbyov maqngeur-a, yufkhav-eu nga. Yufkhav nar noeqlar mae-aq? Yufkhav nar tiqpov noeqlar mae. Arlawq, aerkhawf heugar maqnoeqlar nga laer-aq, ba Aqda Miqyaer-euq maeqshi noeqlar-awr nae, arlawq, Miqyaer nae li-eu maqbaw ni yajawr mae. Arlawq, teumirnae aqdui aergar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqpov par-aer gar tiq nyiq smr, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq khawf parlar-awr arsaq yawmuiq-aer shaq-euq mae laer sher. Laeq-ir-euq khawf parlar-awr arsaq yawmuiq-aer shaq-euq mae. ถึงผิดพลาดก็เปลี่ยนแปลงแล้วจบดี Haegar jawr-eu tsawrhaq maqmr laeq heu-eu tsawrhaq aqlaf baqdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Ghoer aryamq maqbif nga laer aernar, bif lawnmr-aq baf lawnmr-aq ngeur mae laq deuq. Mrlaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, jaqmyawf par myawf lar laer par ghae nga siq. Yawqghaq navluf mrlaeq haw ma ngar jir maqbaf lawr. Aqjeq mrlaeq-eu laer maqaer naeq. Aerkhawf mrlaeq ma. Nawr mrlaeq haw ma laq? Ngar taef, ngar taef nya. Nawmaf mrlaeq haw ma laq? Ok, ngar taef maqngeur nya mae. Ok. De, nawr mrlaeq haw mae. Nar nawr taef-aer maqngeur-eu yawqghaq yawqjir mrlaeq haw mae. Mrlaeq haw-euq khoer laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar-awq. Hae, aqma maqdzanr saqlar, daefpoeq-eu saqlar, maqanr banq haw-euq laer maqngeur-a de. Aqyawf Aqbyaqhaq-euq dmrma le laer myawf haw-aq. Nyiq pov byanni, Irjirtuv sanqpaq tiqpov, Sanqpaq Aqbirmaqlaev nae anr tiqpov myawf haw-awr nae bi sheuqgeuf-eu law mae. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a laer, ngar tiq yar khof paelar aqjox jawrle nya-eu laer ur-aq, maqjan coer-eu lof-aer lawr. Nar teumirnae, zaq khoerghaq daefle ngae, li uir laer myanrnaeq-aq, lawq uir laer, irtsav laer myanrnaeq-eu khoer, hae, aqyawf uir-eu baqdanae teumirnae yawdoer khoer Miqyaer nae yawmuiq jeq janr pyeuf naeq-aq. Khoertaef-aer maqngeur, Aqbyaqhaq-anr maqnyir pawr pov naeq-aq siq, aqjox ghae miqzaq nga arlawq. Aqcawq mar maqnyir sheuq nga laer-euq nuima paer-eu aqyawf maqnyir par pov naeq-eu. Teumirnae mrlaeq haw mae, saqlar jir maqlaeq-ir haw laer maqngeur nga. Mirnae aqduimaf mrlaeq-eu khawf tiqdzerdzaq-anr aernar, saqlar lof-anr bu maqlaeq-eu haq nga siq. Saqlar mrlaeq-eu khawf aqjeq-a laer, aqyawf laeqbymr tawv-awr nae arsaq yawmuiq paq-aer saq muiq-eu mae. Nar khoertaef-aer maqngeur, Haqgaqlar hawr Irsaqmeqlar aqnyaf maqzaq-anr taedzae maeq lawr. Arlawq, ghawqshaq maqgaq-eu dur-eu. Arlawq, de, nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir, aqdui-euq daefzir yawqghaq navluf mrlaeq haw-eu ma. Laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae yawqha-euq yawlaeq aerdov nar, Miqyaer-aq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Tiqjeq maqngeur, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Haeq ngar aernaeq mawfnya, nawr-aq nawq-eu yawlaeq khoer maqngeur-a laer sher. Ngar ngaq-euq yawlaeq khoer maqngeur. De ghawqmya ghaq yawqha nae mrlaeq haw-eu baqda mirnae, khoerpov-euq yawlaeq baqdanae paftawf taq-awr nae, ngar khoer le, ngar khoer le, ngar khoer le laer noeqtaq-awr nae, nuinyir nyir-eu ghaq baq-eu nuima cawv-eu jeq jav. Nawr mrlaeq-eu-aq ngeur taef-a. Mrlaeq-aq ngeur nga. Aerkhawf, nawr laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar ma laq? Nawr laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar nar, nawr-aq yawlaeq khoer maqpar ngeur mae. แต่คุณไม่ได้เป็นความผิดนั้น De, nawr mrlaeq haw nga. Byov-ir aqnyir khoerghaq aqzaf naeq-aer jawr-ir mirnae aqzaf pyeuf-ir mae laq? Irkanr aqda jawrgar ghoflar-awr nae, aqda-euq zaqyo tiq ghaq lof-aer yawmuiq paq-aer of ghoflar-eu mae. Teumirnae, nawr mrlaeq-eu laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar-awr hae. Saqlar aqyawf mrlaeq-eu khawfni, Heqbyaer deuvma 11 deuv 11-anr tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, saqlar zaq jawrle-eu aryamq dzeur-euq khawf jan-eu mirnae, aryoeq pyeuf-eu zaq tsaevler nyani ghaq za-awr, zaq tiq ghaq ciq-eu mae. Aqyawf-anr sarjax dzaq-eu ghaq sarjax zif-eu mae laer aqyawf noeqjir-euq mae. Teumirnae aqjeq mirnae saqmuiq nya la aernar, aqyawf jan-eu mirnae, aqyawf noeqjir nya mirnae, teumirnae Miqyaer jan-awq. Noeqjir nya-awq. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Haeq teumae noeqjir-eu de teumirnae, maqlaeq-ir haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr khawf laeq-ir haw-eu khawfni-eu laeq-ir-eu jeq dzeur-eu jeq bi dzeur-ir-awr nae parlar-awq, muiqlar-awq, Miqyaer janlar-awq, noeqjir-awr nae Miqyaer nae bi zmq poeq-awq. Aqmeq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Saqlar khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-euq mae. ซาร่าอยู่ภายใต้สามีของตนอย่างดี De. Khoerjeq, Aqbyaqhaq nar Aqda Miqyaer-anr toeqmaeq mawf nga. Saqlar nar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Kalizaq-anr toeqmaeq mawf-a. Irtsav nar Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-a. De teumirnae, hae, saqlar Aqbyaqhaq uqmov yawmuiq-aer jawrnya-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer uqmov yawmuiq-aer jawr, Kalizaq Miqyaer uqmov, Miqyaer-euq dawq uqmov yawmuiq-aer jawrgar geufmawf-a. Khoerngae tiqjawr, arlawq, hae, Yeqsur Kali khawfni-euq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghoe-awr nae Yeqsur daefle-euq lof-aer nar, Yeqsur daefle gar, arlawq, aqkar pov-aq, Irtsav miqshuif pov-ir-aq, nar miqshuif pov-ir-aq, iqnan nae aernaeq ma de. Irtsav-euq miqshuif khoer-aq, aqdui Kalizaq-anr aermawf-aq, nawq-anr ngaq-anr aermawf-aq, Yeqsur aqdui-anr sheuqgeuf mawf-eu mirnae, aqdui-anr povluf-eu lof-aer, iqnan keuvni aqyawf povluf-eu mae. Arlawq teumirnae, haeq-eu gar dzawgeuf kar-eu, nawr aqjeq-eu uqmov yajawr-eu la? Aqsurghaq-euq uqmov yajawr la? Yawmuiq paq-aer jawrluf ma laq? Haeq teu mae, nawr daefpoeq le laer nar, Miqyaer nae bi zmq le laer nar, aqsurghaq-euq uqmov yajawr la? Aqjeq-eu uqmov yajawr la laer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer nawq-anr zmq poeq nya mae. Aqmeq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, miqzaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. De teumirnae, haeq heugar gar mrduq-eu nar, nymrsanr yawsanr khoer-aq khaqdzerzaq lof dur nga. Nar aqduimaf deuq-aq mrnaeq-eu khoer-aq lafov lof-aer saflar lof-aer. Teumirnae, haeq heu arbar heu ngae, yawmuiq paq-aer aernar, aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawrgar aermawf-eu mae. Aqbyaqhaq hawr saflar taef-aer maqngeur. Nawr aryaq-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawrluf ma laq? Nawr aryaq-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawr nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya-awr nawq-euq daefzir daefpoeq nya mae de. Nar saflar Aqbyaqhaq-euq uqmov arnavni jawrmuiq nya-eu maqsiq. Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aertaq, aqyawf-anr hawgeuf dzawgeuf-awq laer de. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae tiqjeq smr, arhu Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq-eu shawr-eu zaqmiq aqbur deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-euq mae. Saflar Aqbyaqhaq-euq aerdawq narhaq geuf-awr, aqyawf-anr sanqpaq laer kur-euq mae. Nawmaf khawf, yawmuiq jeq mr-awr guvlar paq-aer ghae-eu jeq-anr maqguv nar, saflar-euq aqbur mae. Teumirnae saflar-euq aqbur geuf-awq, aqbur deuq-eu de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer, Erpersu deuvma 5 deuvzaq 22 tiqpov par guima tiq nyiq smr, miqzaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Arlawq de, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr irma nymr pov-aq, arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu gar nae mawrlar-eu mae laer aer sher. Arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu gar nae mawrlar-eu mae. ความรักและการให้คุณค่าเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา Uqshoe aqduimaf guilaf ma lawr arlawq, zeurlaf ur-eu khoer, yawf ngaef-aer yur-awr-aer yawf ngaef-aer yur gar aer nga laf teu arlawq, oeq yar sheuqker yabif-a laer aer-eu beu arlawq. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq zaqmiqzaq deuq-anr yanoeq poeq mae laer uqshoe gui-euq gar nae, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 7 tiqpov par guima tiq nyiq smr, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr ghovshaw-awr daeftaf jawrtaf-awq. Aqyawf nawq-euq navmaqtser yawnanq nanqdzaeq-eu khawf, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer daefzir guiqlanq yawdzanr jeqbir za-eu mirnae, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf guiqlanq shar-eu gar lavtsoeq-eu jeq maqjav-a arlawq. Teumirnae, miqsawr yozaq-aer tsaqler dzoerler jeq-anr yadaef taf hae arpoeq bif peuq-eu mae. Sheker nga teu arlawq, iqnan keuvni-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr nar, sheker geuf lof-a siq de, shekel laer sher. Aqduimaf เงินบาท nga lawr, เงินรูปี เงินดอลลาร์ aerlof-aer Irsaqleqlav mirkhanq-anr nar, sheker teu geuf lof-a siq, shekel arlawq. Nar, 400 sheker aer teu-aq, 1 sheker-anr 12 gram arlawq, 12 kan byan nga. Teumirnae 12 kan byan mirnae, 400 sheker teu 4800 gram arlawq, 4800 kan nar, 4.8 กิโลกรัม arlawq. Teumirnae pyur khoer 5 kilo bif-awr nae lmqbymr mirtsaq zeur-eu aer-eu arlawq, arpoeq bif peuq-eu gar mawrlar mae. Arpoeq bif peuq-eu gar mawrlar ngae tiqjawr, aqjeq mawrlar laer, gaq-eu jeq hawr noeqpoeq-eu jeq mawrlar mae. Gaq-eu jeq hawr noeqpoeq-eu jeq aqgeu gar nae mawrlar laer aernar, aqgar nae mawrlar laer, arpoeq bif peuq-eu gar nae, ความรักและการให้คุณค่าเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา arlawq. De teumirnae, haeq mirtsaq zeur-eu garkawv tafler-awr nae jeqgaf jeqka mr-eu jeq mawrlar de. Mirtsaq gaf-awr zeur-eu haeq gar dzawgeuf-eu tsaq mae, Aqbyaqhaq-anr. Mirtsaq, mirkaq, arhuini, aqjox-aer la laer tiqkawv lof-aer ghovshaw tsaq-eu arlawq. Lmqbymr khoertaef-aer maqngeur, mirtsaq jir, arbawr daef-eu deuq jir laer aertaq arlawq. Nar, arpoeq armyavni la laer arlawq, armyav khawf geuf nya taef-a laer khoerlof maqngeur-a de. Yawf ngae yur-awq laer khoerlof maqngeur-a, armyavni laer, arcuiv khawf arcuiv-aer de. Nar, khoertaef-aer maqngeur-eu aqjeq nga laer, sarkir tsawrhaq jawr-awr ngaeqtsaev-eu de. Teumirnae tiqjeqpaq zeur laer ghae ngae, nyiq ghaq yawkaq taef-aer ngar nawq-anr nuijan-anr ma laer, ngar garkawv ghawqmya ghaq-anr ma, yamawr-eu nuijan anr-eu baqdanae heulof-aer maeq-eu teu mq-anr mq-anr laf, cae dzaq-eu dovlar-eu de. Ngar aernaeq nya, yawqha-euq cawq law hawr khawf, yawqha paeqzaq law hawr khawf, mirkhanq-eu zanrsanrkhof javluf ardeuv artiv jav-awr ใบสัญญา janr-awr nae, sarkir jawr nae mr-eu haeq heugar Aqbyaqhaq-euq zir-anr nae Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Pyur sav-awr nae bif-euq mae. Oeq yar shaeker arlawq, 5 กิโล dawqpae 48 กิโลกรัม arlawq. Nar, mirtsaq anaeq-eu aqcawq mawr-eu maeqshi teumirnae jeqgaq jeqka mr-eu teu yawkawr kawr-aer khar noeq khar lov taef-aer maqngeur-eu arlawq, yawmuiq paq-aer yamr nga laer mawrlar-eu dzawgeuf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae haeq heu-aq aqjeq laer saqlar daefpoeq-awr shir-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq ngar aernaeq mawfnya, shir-euq garkawv ja-awq. Tsaqtsaq ni lawr. Yawqha aqda shir-euq, yawqha aqma shir-euq, aqjox shir laf, aqjox noeq nya, aqdui aqjox sharnoeq-eu tsaqla laer maqngeur taef tiq ghaq, oe, shir-eu garkawv nar taqja taqja guvlar nya aernar, yawqha-anr keuvle ngae mar dzaeq arnavni par guv byov paq nga. Teumirnae tsaqtsaq ni ja-awq. Yawdoer jeq maqngar, shir-eu garkawv-anr tafler nae ja-eu, ให้พูดเรื่องเกี่ยวกับความตาย ให้เป็นเรื่องส่วนหนึ่งเป็นธรรมดา Teumirnae Yeqsur aqdui-euq gharduq shirdan-euq garkawv aqdui ja-eu tsaq mae. Aqmeq. Aqyawf-aq aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, nar ghaq bif mawf tiqjeq-aq nymrjir laeqhmq taq-awq. จัดการในบ้าน aerma khoerjeq ardeuv artiv tsawrmawq tsawrkhof khawvlar nar, aerma jeqbir aqjox bif-eu aqjox janr-eu laer ngar jir dzawgeuf-awr nae haeq-eu gar dzawgeuf-awr nae-euq yajanr nga laer aer noeq lar nya de. Teumirnae nymq-mr nae maqjanr taq nar, shirdzeur-eu nar, zaqdeuq cae cae iqnan keuvni-euq ghawqmya ghaq caeluf-eu yagaq yamawr-a. Teumirnae daefngae nae arlawq shaqbymr bymr-awr nae, พินัยกรรม laer aer nga, aqcawq teu bof-eu khawf yawtsaq mae de. Nar, tsaqler dzoerler-eu arlawq, tiqghaq navnav cae taq-eu javle laq, maqtsaq maqdzoer javle, nuima baw-eu javle laq, nuima nar-eu javle laq, lavtsaq-awq, lavtsaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmya ghaq de, shirtaw taeler-awr nae aqghoer khoerghaq naeq-aer lavtsaq lawnmr-a, heughaq naeq-aer iqbax pyaeq lawnmr-a ghaq law hawr mae laer ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaq jawr-a. Haeq gar nymq-mr nae daefngae nae arlawq, nar daefnan siq-a aqjeq laer, shirnan maqsiq-eu mirnae aqmyan keuvle-eu maqsiq haeq nymq-mr noeq ngae nae lavtsaq-awq, janrtsaq taq-awq, jacawq-awr jatsaq-awq arlawq. Nar cawq cawq taq-awq arlawq, cawq cawq taq-awq. Maqsiq yawqha taef-aer jawr nar, aerma narlar gawrlar ngae, mawflar ngae cawba-eu tsawrhaq maqjawr nar yawshaq nga teu. De teumirnae, ngar nawmaf naeq-aer cawq nya ma laq, bi cawq naeqlaf nga, tsawrmawq mawq-aer nga laer bi cawq lar ma laq. Nar heulof cawq taq nar beu, duqpanq naeqlaf-eu tsawrhaq jawr nga teu arlawq ngeur mae-aq. Maqngeur nar cawq maqcawq taq nar, aqsur ghaq nae bi duqpanq-a, khoerghaq tiq ghaq duqpanq maqjawr-a laer aernar, arnavni-euq ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer ghae nga. Ardanq aqjox bae khawf arngae, arsaq yawmuiq paq-aer saq-awq. Saqlar aqyawf aqgar daefle aqjox daefle-eu laer maqsiq lar. Aerkhawf arsaq saq ngae-aq, or, saqmuiq nga, saqpoeq nga laer aer nya. Teumirnae nawq-eu daefzir khawf, aqjox-aer bae-awr aqjox-aer daefyaf-eu aqjox-aer daefle-euq khawf arngae, nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni laejae-awq. Nar, huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mar ngar dzaeq, shir-eu teu arsaq saq-eu maqngeur-a. Haeqba arsaq ya saqler-eu, saflar paw ya laeqhmq-a. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-awr nae-euq, daefhaeq gar hawhaw jawr-eu tsawrhaq deuq maqjan-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae janlar-awq. Jan-awr nae saflar laeqhmq taq-euq nar, daefnan siq-aer shirnan maqsiq-eu law hawrkhawf, aqmyan keuvle law hawrkhawf, shir nar, shiqbuir lanma maqya ir mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Aqmeq. De teumirnae, aerma, daefpoeq-awq, daefpoeq-awr nae saqmuiq-awq. Haeqgar dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Saqlar daefpoeq-awr shir-euq dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf shir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. แม้คนของพระเจ้าก็ต้องพบกับความตาย Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu tsaq mae. การไว้ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรทำ Smr, laeq-ir-euq khawf parlar-awr arsaq yawmuiq-aer saq-awq. ถึงผิดพลาดไปก็เปลี่ยนแปลงแล้วจบดี Oeq jeq tiqjeq, saqlar khaqdzerzaq-eu lafov yawmuiq-aer jawr-eu mae. ซาร่าอยู่ภายใต้สามีของตนอย่างดี Nar aqdui dzawgeuf-eu jeq beu, aqdui aryaq-eu uqmov yawmuiq paq-aer jawrnya-eu tsaq mae arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, arnavni gaq-awr noeqpoeq-eu-aq, arpoeq bif peuq-eu gar nae mawrlar-eu mae. ความรักและการให้คุณค่า เห็นได้จากการยอมจ่ายราคา. De teumirnae, haeqnymr guiqlanq tiqpov shar ma, myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanq-awr. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf saqlar daefpoeq-awr nae-euq zirjir-euq garkawv-anr tafler-awr nae yadzaq sawr-euq ma. Ngamaf daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a. Daef ngae nae shir-eu arnan-eu gharduq laeqhmq taq-awr nae arsaq yawmuiq-aer saqnya ni cawba naeqlaf. Aqda-or, shir-eu jeq-anr guvluf-eu tsawrhaq jawr nar, shir-eu jeq arsaq saq-eu maqngeur nga. Maqshir-eu minav-aer nawq nae bizmq-awr daefpoeq nar, shir-eu arnan khawf, muiq-eu arnan, poeq-eu arnan, myavbir dov law hawr khawf, noeqtmq-eu jeq jav-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, teunav nav-aer noeqtmq khar maqza maqjan-eu tsawrhaq lof-aer yanoeq shaq-eu arnan maqngeur nga laer ngaq ha dzawgeuf-eu ma. Teumirnae Aqda-or, maqjan-eu tsawrhaq narhaq luf-eu law nar, bi jan lar-awq. Jan-eu tsawrhaq deuq khawf zifdan ni jan-awr nae-euq, saqlar lof-aer jan-awr nae noeqjir-euq mirnae daefpoeq nya-eu mae laer aer-eu lof-aer, ngaq ha khawf jan-eu nuima anr-awr, ngaq ha-euq daefzir nawq-anr anaeq-awr nae daefpoeq nyani cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr maeqlanq Kali naeq-awr bidaef poeq nya lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.